Nini bwsa to thwino wngkha, doctor ang thwi bujikha. O doctor nini thwimani kunu wngkha kagoj to tongna le. Doctor se thwimani wngkha to. Na nwng abo phunu se maya hwnkhe nini bwsa thwiya kutha ta bo. Bwsa thwiya kutha. Tar mane atwi no abo. Nini bwsa thwibro thwi se maya. Kwtalni cherai bohogo sonography khaiphano aphini se ang buini masa dogo tei masa thwi tongkha. Hwnkhe ano nogo poribar choliya hwnkhe ano borok bo kwrwi kam rok khaiya songmaya. Hwnkhe somoi somoi bobo osuk rok kwlai thango. Eko swkang rogo osuk rok kwlai phuru buini ha saijon nai hospital ma thango nainai kwrwi hinwi masa buini ma hokota. Hwnkhe oro kwbangma salai tongo lukurok to, mane nono bwsa to masa phalka, agi o phalka, ta aboni pore ta tei mangnwi bo phalka hinwi buibo kwbangma oro kok salai tongo. Hwnkhe abo bole bwswk jotoi kubui? Abo khe joto to kubui ya. Hwnkhe abo bo hai? Tabuk jora khorok bwswk phalka? Nwng khorok bwswk phalka? Swkango kaino, swkango kaisa hor khoka, hoya khe hinya. Hoi ta kaisa hoka. Tamo homa bwchwla, swkang homa bwchwla. Hwnkhe khoroknwi rohor kata tabuk jora. Hwnkhe tei khoroksa thwio, mane abo khe bwrwi khe ang nangna hin tongmani, bwrwi masa no ani nogo totoi. Hwnkhe bwrwi masa nangna, jotoi masa hwnkhe mangnwi nangna muchung manta. Hwnkhe abo talsok ya chaio hwnwi jotono doctor rok sao hwnkhe ba. AC bisingo dati ni do sao hwnkhe ba, hwnkhe iko ang twlangwi sukubar din thango, sukubar, sonibar, robbar ni khe thwi khe ta, robbar phungo. Boja thwi? GB o. GB o. O hospital o khe naijak, sombar thangwi naijak mani ani oro swkangni doctor sao nini mochai talsok ya, bono tabuk AC bisingo dai di, o kok sata chini o sir bo. Hwnkhe je thwimani death certificate rok order hoka borok? Chwng je certificate mamli ya, chwng rang kwrwi hinwi khajna ma phai khe. Hwnkhe death Kwtwi phugo, kwtwi khimna bagwi chwngno 1500 rang sano. Norok no? Hwnkhe norok rang da rima kha? Norok rang da rima kha sa? Khe tam rok sai hoka borok aboni pore teo? Borok tei tam sana lai ko. Kok thai thani borok chwng masuk kok rok ma sabuli ya hwnkhe cherai bo twlangmani nukha ang bai tini liya. Hwnkhe je dino phaimani no sima rok bani simi sao. Ni cherai thwi chang kha rok sapai kha. Hwnkhe tak je kok ya kok nono chongwi tongmani je abo bwswk jotoi kubui na kubui da na, nwng bobo hai kaisa uansuk. Hoka ang abo tata saya. Na nwng thaijak to sao kaisa horka hinwi tak tei kaisa bo rohorka hinwi kainwi sao. Khe tabuk nini kok se mane kaham khe oro bui bujin manglak tamo khe nwng srai srai khe sadi kaisa da rohorka na kwnwi da rohorka srai srai. Kaisa hoka. Kaisa rohorka, hwnkhe khoroktamni bisingo kaisa rohorka. Na mangnwi thwikha na bobo hai? Masa thwikha. Masa thwikha, hwnkhe tei masa khe tabuk borok? Abo khai ani bahanajwk khlai. Abono hokata. Abono abo ang puisa hai ani bahanajwk bai bwsa kwrwi hinwi ang pusi to hinwi hokata. Acha phalma rok khe nwng bwswk rok khe phal? Phal ya hanji ho. Hanji horo na? Rang puisa kwrwi ya bo muti 3-4 hajar rok kwlang thang ta ani sori rang na bagwi vitamin rok paisa rini kwlang ta. Nahaya, pai phal ya. Nini bahanajwk no khe bwsa kwrwi ba pusi to hinwi do hama ta bahanajwk no. Tabuk khai nini nogo nokphango cherai khanai rok pora tongo? Tongo. Khorok bwswk? Khorok bwrwi. Khorok bwrwi. Bumung tam tam sai tongma? Jegi Debbarma. Joto nogo mangkho? Hwnkhe nini logi song tora tongo? Tongo. Tam rok khai? Eko buini samung rok khai ta. Nini logi song bumung khe tamo? Bisa sono de mai ko bo kumbur khai sugar rok barai jagoi doctor rok ma thang ta. Hwnkhe nini khai? Nini bumung, nini sinimung khai? Ani bumung khai Usarani. Mo tabuk nok tong thai o kamini bumung tamo? Kamini mung. Kamini mung tamo? Phultoli. Phultoli. Asa bukhuk tini norok tamni bagwi Usarani nogo nokphango kami o phaiwi borok kwbang kwbang khe phainani nanglaikha. Bo bono twiwi tini omo hai wnglai. Chwng phaima karon khai mo hai se chwng tini je khwnaka, mane bo bwsa phalu hwnwi khwnawi chwng phaikha ta tini. Mane kubui da phalka pha phalya chwng bo sachung maya. Hwnkhe tini phone bai phone bai salaiwi chwng nari somiti thumlai phailaikha. Kubui gothona kubui da chengra da chwng abo khwnana bagwi. Hwnkhe tini oro je phai khwna phaikha bo sao swkang baria khai bwsa phalya. Sabo sa, a nogo osuk kwlai tongphuru o chwngno tun charinai kebo kwrwi, ahai kwrwi, hwnkhe tobe bwsa swkango osuk kwlai phuru bo chwng nari somiti rang thumlaiwi chwng rohor laijak. Hingkha khe bo tini bo iko nogo kwtal kok ya daruwa twi chwngno tanani ahai wngnani hinwi bo hin tongo. Hingkhe abo bai ya chwng to bini daruwa chwng naina phaiya. Chwng bini bwsa phalma se kubui da chengra da chwng abo se naina phaimani. Hingkhe bwsa bo to phalka bo swkang bo masa chwla phalka. Abo phalo hinwi khwnakha. Hingkhe chwng haiphano do kwrwi ba phalcha khwna tongsitu hinwi tonikha. Hingkhe bo iko tak next o bo duita bamani apher. Bo abo phalka phalmani kaisa kai talang thango hin sao wngko GB o. GB o talang thangmani mane thwimani kunu certificate maya phu. Hingkhe bini kokno abo kubui da hinai na chengra hinai. Hingkhe chwng kai mane tar mane chwng chengra hino ta bini abo bwsa thwiya. Bo certificate se phunuk maya hingkhe bo bwsa thwi hinba twmani doctor ni khar phaiya ba. Dorkar nangkhe bo kwrwi hingkha khe buino sahajyo khaimano. Bono sahajyo khainai tongla khamu ya diba. Hingkhe bini abo kok mithe bini bwsa thwiya. Chwng o kokno i himaya ta. Bo bini bwsano bo to tabuk sawi tongo, bwsa to ang phalya, phalmani ang phalya, ang to cherai bo phalya. Sudu ang, sudu abo hospital ni hoite ani bahanajwk no se rohoro hinwi sao. Hingkhe bole, abole bwswk jotoi kubui wngno. Bo samale bwswk jotoi kubui wngno. Bo to saka o chwla no khai bahanajwk no rohoro hinwi no sao. Phalya hinwi. Abo to bo, borok ba ang bo phalchina hinwi sanai ba, abo to sikok borok phano ta ang sikok hinwi jibono gosiya. Ang niji phan ta gosino ba. Gosiya. Hingkhe tago bwsa thwima hinmano bo chwng iko bisas khailaiya ta. Bo thwimaya. Chwng bisas khaimaya. Bo thwimani kunu certificate se phunuk maya hingkhe. Hingkhe abo kaisa mane tamo business hai da kwlai tong nang, bo bo hai mane abo haino kwlai tongo ta. Mane bebsa, mane abo khaimani chaya kwlaio phiya, onek mane bo chaya kwlaio, kwrwi wngwi da khlai khna na, bo bo hai na bebsa da khlai khna na, kwrwi wngwi da khlai. Mane rang puisa ni biyal ni bagwi. Bo bo hai kwrwi hinwi bo bini abo kwrwi phasing bo thango, ekta bebsa phasing ni twi bo thango do. Hingkhe nwng kwrwi hin sai man tongkha khe bono swkang bareno ogo ta twi di ta. Kok si bile abo. Hingkhe nwng bono atino bono pusi no maliya hingkhe nwng bono mas kom bono mane bono norwi rohorna dorkar o tongmani. Hingkhe nwng bono bai paile bohok sawi 9 mas 9 din tonwi bo 10 din tonwi bono le bahai le nwng phal chana ba. Abo hingkha khe chini borok rok loi mano. Mante mante malain tongkha ta eko. Hingkhe chwng abono tini sanani hin phai mani thani eko bo daruwa rok tisai tongo, jatri pot wngo. Hingkhe chwng tabuk naina phaiya bwle. Hingkhe do mo wng thangkhe tai kubuni dino bo mo hai tang lai thuta chini Tiprasa rok bwsa phal chanani. Tobe kwbangma wng tongkha mo hai jodi wngkha khe elkao jodi mo hai tongkha swrwng lai. Swrwng lai, obo hai wansuk ta norok. Wansuk ta. Mane olo rogo bo tang situ. Hingkhe abo onek chaya kwlaio. Ang to tai kok sana kwrwi ang. Akon mung khe sadi ta? Ani mung Mamata Debbarma. Mo kamini mung khai? Phultoli. Phultoli.